Assalamu alaikum, keén asó onorá? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Onorá hoói faró na, aziya kintu kemfor mazé ekkán bodda ham óiye. Yían kiyóin hoilé, zeén niki 2012 mazé, 2011 mazé kintu Boli Bazaror mazé ze hodún estudent ókkol, iskulla fuain ókkolé imtihan dil, é zobana íbar kissú iskulla fuain ókkol mili kissú hom 8 zon foijjonto fuaijja fuain ókkol mili zuli óre bodda uggúa piknik goijjé. Ei piknik ibáttu kintu añára kúci ací hásil goillé yó, piknik yíanor bútore kintu bodda ekkán mesal, bodda ekkán lesen luwai táikke. Adar asé né re? Adar asé? Adar nai, adar nai. Rosun ar nai. Rosun ar nai. Rosun bagala, rosun laibo. Na, na, rosun. Kiyólla hoilé 50 manúic yátoba 60 manúic kintu ekkán zagar mazé zaiyóre dol óiyoré piknik gorón, kúci gorón, kemfolla bodda ekkán taf ham. Na, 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 barabar. Aziya onorá beggín horé aiccó dé? Kiyólla yá onorá aiccó dé yían? Ó, onoráttu eré aiyóre keén laiggé ekká hoó na. बहुत अच्छा लगता है भाई। Añárar bidiyó mazé háli Jamal bái ó nai diya. Jamal bái bidiyó gán di bari bái, tui no, ki hoó ya? Bohut. Wallahi lo ne ya. Wo kamera lo, bade action. Guraiyer goilla to hás gori de na, adá gura tara feto de. Tara feto háli bugu eri dile abar. Na, na, añára beci share gori beci. Rohingya tu bodu ala. Basi raikké de bodu. Ó, mor bái, ar bidecor mazé classmate bái asé, itarare añára beci ki gori, salute gori. Añára tuáñra yadgiri beci gori, ó bái, beci tuáñra añára ede participate no diyan. Aijja no bái, ede tai da, ede tai da. Añára beggún ati tuáñra participate ói zaibo, añára aró kúci óitam. Añára onorá olla beci dua gori, añára olla ekka dua gori bái, endilla fottí mace ók, bosór ók, añára uggúa ki gorí fari, picnic or ayojon gorí, ekzon loi ekzon coordination, cooperation táibolla gorí óre. Kiyá, ekzonoré noóile ekzonoré loon nafa. Ar ekzonoré tuaitó di feçá de manúic íba edde añzi zagói de zobanar mazé kintu kissú hom 8 zon class friend ókkol loiyóre picnic gorón bodda taf. Rofik, tui dahá no zar dua. E fuain, fisót tin zon ekká firo sai. Na, na, toóu di no faribí, tui bottal loi asó uçá. Tóile azi añárar bútore ze hodún main guest asé gorba, íin óilde iín. E fuain soó sai. Íin ki hoódde tuáñra? Ki? Hoóssoe? Ó, bála, bála. Kúci óiyo né onora? Hár asól mamala óilde ki, asól moksús óilde ki, piknik gorón no, asól moksús óilde ki ekkán bálai bafon. Zeén néki añára Bolibazaror mazé ze hodin fúañijja fúain ókkol aiccílam, 2012 zobanar mazé zeén tará imtián di, é fúañijja fúain íinottú becbák fúañijja fúain bidecór mazé ógiyoi. Ar kessú kintu kempór mazé asé. Añárar decór mazé Krasue hoóde, íba loiyóre cúru gorí diya. Añárar foóilar fas aithóm solédde óilde Krasue. Toi fuain tuáñrattú keén lager? Ekká zuab do na. Eé? E sai. Kire? Ó, are, tui dahá ká nozor hoitó nari bera. Ei fuain, ikká uggúa soó sai. Aññí zum goijjí yá. Toi kempór mazé asé de ínttu kissú homaijjé loiyóre piknik ibá óiye de yá. Piknik ibá óiye de horé Kemp 20 esténconor mazé. Añára zaga motabek tái zai, ikká no firi. Cúndor óile uçá. Kesi banai dibo, Bolibazar high school ot fana goijjí de. Etolla añára yad gorí de. Yáni 30 januwari 2026 or mazé piknik ibá gorár fisé boóut dhoilla rizen asé. Zeén néki ér ekká rizen asé de ki añára Bormár mazé ze súlar mazé 2012 mazé imtián dilam, yár fore kintu añára ezzon loiyóre ezzon dol óite bodda muckilat óigil goi, kiyá Bormár hálot thík no accíl hísafe. Yár fore kintu añára kempót oónor fore 2026 or mazé ekkú fáñti dol ói faijjí de yá. E fuain, saide, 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 hone ki ki hár saiyum. Ere uçí zaibi yá. E Jamal. Tui bái na? Jamal bái, ibá tui lo. Raái de, añára fira fore háiyum, no táile no háiyum. E Idrisa, e tuáñra beggín kiyá soó sai, yala asá. Aññí boir gái, boir gái. Uggúa icára goró na. Tuáñra beggúne bála gorí hána faiyó né? Sai, sai, areggúa. Keén, faiyó né? Kúci lár né? Yunaiti boniyóre. Tóile ze súlar mazé dola óiye ére kintu boóut zone kintu impothen impothen rai ókkol diyé. Zeén néki kissú fúañijjaye rai diyé de hoillé hoilé, añára yar age zeilla strong accílam iskulor thaimor mazé, zeilla ezzonolla ezzonottú than accíl, eilla than yíaiyó rakíyum. Amar inte Kroswe. Kroswe naki? Yián añáre rai dahá no foribó né, ki ki lager, aññí te boiddo no. Yár fore honóggua fúañijja zodi musibotot bazé dóile, thiañ foicá ók, yátoba financial crisis ók, yátoba oinno oinno komzuri ók, yágguaré añára modot goríyum fúañijja beggúne mili zuliyóre. Yár fore ze hodin fúañijjar bútottu, example, ehón añára ze hodin class friend así, ére bútottu honóggua manúic duniyaittú zodi zargói dóile, añára yágguar family, yágguar fuainzóre kintu rahám goríyum, yágguar fuainzóre, yágguar familyre modot goríyum. Thiañ loi fari, muké fari, yátoba financial hóssa diyóre, dhoilla bodhoilla reason loiyóre. Tóile yián loiyóre añára buzílam de yián ekkán picnic no, yiánor fisé kintu bodda ekkán mocuwara yó asé, ziíne future or mazé hár uggúa fúañijja fuaindóre acá barái dibou. Tóile eré onorá dekódde, boóut zone kintu boóut dhoilla meénnot ókkol gorér. Añára bodda program loiyóre, bodda mocuwara loiyóre kintu yián ham goijjí de yá. Tóile eré onorá zekkán marhá dekór, añárar fúañijja ókkolé zeén tará lorasora gorér, ítarar marhá óilde ki KC, yáni Kinsong, Bolibazar, yíanor marháre kintu lorasora loiyóre dahádde yá. Tóile añára ei mujulís ibár mazé aiccí de asá, ei mujulís ibár mazé kintu kodóde tin sair dhoilla item goijjílam. Ziín onorá kintu báiyain ókkol, onorár friend ókkolé kintu boro enjoyable, cántir sáñte, kúcir sáñte ezzonoré ezzone share gorédde onorá dekór. Tóile ei video ibáttu onorá ki cíki faribá? Ei video ibáttu onorá ekkán unity cíki faribá. Ezzon loi ezzon keén bála táke de yían, ezzon loi ezzon keén zugazug táke de yían. E báfa yián kintu hár uggúa báiyaindóttu, hár uggúa insánottú dorhar. Acá gorí onoráttu kintu e bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré, onoráre motivate goijjé bóliyoré. Cúkuriya, onorá añáre becá bicí positive comment ókkol goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.